الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ŋa axinin cokoɲini, ŋa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala. Alla ga na sabati do lagari siriɲin ke do xakuncu ka humantonda. Ahibbati fillah, o wa jekkini do kamen padise sahanten ɲayi. Lenki bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise 26. عن أبي هريرة، na hadisa laga bakka Abi Hurairata maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka Abi Hurairata maxa. أن رسول الله، nanti Alla xifare, sallallahu alayhi wa sallam, Alla ga na xifaren tallantiga jamakallanŋuntenne, Alla ga na xifaren kisi. قال، xifaren ti alayhi salatu wassalam, لا تدخلوا الجنة، xa nta rono aljanna, حتى تؤمنوا، ma xa ga n toŋondi. ولا تؤمنوا، xa nta toŋondini, حتى تحابوا، ma xa ga na me xanu. أولا أدلكم، yalo wa nta xa kandana, على شيء، foyinna kamma, foyinna kebe, إذا فعلتموه، xa ga na ɲa, تحاببتم، xa na mani xa na me xanu. أفشوا السلام بينكم، xa da kuɲinden canqi xa do me naxa. رواه مسلم، Imamu Muslim rahimahullah, an da hadise ke hilla. Ikhwani, xifare alayhi salatu wassalam, a haga da hi xore ya koyo, hi kebe, silamini ŋa o hataginto ŋa i dimma wo dimma so a ga ni mani a ga ni me xanuye. O ga na munda o na me xanu, o na ndiri xoto, o na mani, o na kuɲinden canqi mani o do me naxa. Worni kuɲinden canqinde, a na baraje ŋa be ɲa kiɲana silamin ŋa, a na yille ɲana sababu xa xadi silamini ŋa mani i ga me xanna. An ke ŋa na ri katta an ŋa xi silamin ŋa, an ŋa na ta danŋa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." I wa mani 30 baraje, i wa mani wa ke ɲa sahananda. Me xa an ŋa na ta, "Assalamu alaikum," an ŋa na xenpe ke bane ayi, i wa baraju 10 sahananda. An ŋa na xenpe xa xada, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," i wa 20 baraja sahananda. Amma an ŋa na ti, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," i wa mani sahananda a ni 30 barajeyi. Walida silamin ŋa hammiya waxati su, an ga na ɲi kuɲindini, an nan ti mani, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," ku do mani an barajun na tallangabo. Ken moxo xa ni, ikhwani, o na dir xoto, o ga na me wari katta o ga me kuɲini, an ŋu jama, an kira jama xasunka, o nan joŋa nan ti mani, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." O ga na ke kuɲinde ko waxatin be, ken palle, o ra waytini xawu jam, walla xa kira jam, walla xasunka ma ken me di xawrayi. Idan almuhim, o ga na me wari, o nan joŋa ti kan kuɲindeyi, a ni aljanna lemmun kuɲinde, ken ga ni mani a ga ni, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ikhwani, ke kuɲinde xa xadi ke manan peti, nanti an ken xa do sere be ga na gemu an ga kamanto an na kuɲi, an do ke be ga na gemu an ga nta kamanto an nta kaman kuɲini la. Xifare alayhi salatu wassalam a ti o na kuɲinden canqi على من عرفت ومن لم تعرف. An ga sere ke be tu, an da ga na me wari silami ŋa ni an na kuɲi, An do silami kebe xa ga nta metu xa xadi an da ga na gemu an na mani an na kuɲi. Idan ikhwani, sere su an ga na ɲa an ga kuɲindini an ŋa walla an barajun ŋa gabono silaminin xawa mani wan xanna. Walida kuɲindanan xoren ŋa waxati su yi an ŋa walla soron ŋa tagumancana a kati fulani xoni sere sire ɲani domani worni kuɲindanan xoren ɲani. Idan ken ga yi kuna ikhwani, be su nan dir xoto an na ɲa mani kuɲindanan xore. Worni silaminin ŋa na sedan ŋa xeerin ŋa, an na to an da xeerin kita minna a ga ni Alla nen ŋa subhanahu wa ta'ala. Xe faren ŋa alayhi salatu wassalam, a to da ŋa xa xada hadisa tana a ti, ya ayyuhan nas, a ti ya soro, afshu salam, xa da kuɲin lallaga xa na ken canxe xa do me naxa. Wa at'imu ta'am, xa da yigande laga xa na ken yigandi, xa na miskinani laga xa ni mani xa ni yigandi. Wasilul arham, xa da sumpuni laga xa ni soni. Wa sallu wan nasu niyam, xa n calle a na ɲi soronde xenxon ga me yi a ga ni mani wurdun noxon calle. Worni wurdoxon noxon calle, worni wurdun noxon calle, Alla komo sirun tagumance ɲani. Komen cuma kato ke kitta, Alla ga na ke noxondi sere be da, dirxoto an na maxa toxono ŋa bal an dirxotoyen cu dabari, seytane ga nta ɲi, a ga nta ɲini an ga wurdun noxon callen toxono. Idan xe fare alayhi salatu wassalam a ti o ga na kuɲinden canxi, na yigande laga na ken yigandi na miskinanin ku, o do sumpunin coni, o sage sallin wurun noxondi, a ti tadkhulul jannata bisalam, idan ken ŋa to worono aljanna ti mani ti kisiyen ŋa. Janxa ke wa koyno nanti kuɲinden canxinde a na gelli aljanna mani aljanna roy sababuni ɲogoni ayi. Idan o na dirxoto moxo siri ikhwani, o na kuɲindan laga, o na ken mani, o na ken laga, o na sanqi mani o do me naxa. Ken moxo xa ni seren ŋa an do an me huni silami ga na gemu dirxoto an nan jowo mani an nan jowa kuɲini. Worni fare alayhi salatu wassalam a ti, inna awla nnas billah man bada'ahum bissalam. A ti soron po hawlanten ŋa ti Alla ya, ken ni kebe gidi kappallen manjo pati mani ti kuɲinde. Muhaddis Muhammad Nasiruddin al Albani a ti hadise ke ni hasan. Idan an na dirxoto moxo siri, dimma wo dimma so an do silaminin ga na gemu, maxa du kuma xeerin ŋa an nan jowo an nan mani an nan kuɲindi. Silami, an ke ŋal halan na maxa daga ɲa, an ken do sere be ga na gemu ta a ga man kuɲi, an ken ta mani an ken ta sere kuɲini, ken moxo ma ɲa. Bal an ga munda an nan tinto Alla subhanahu wa ta'ala, an na barajen gaben kita, maxankutu siren na ɲaŋanda, dirxoto mani a ni an na ɲa kuɲindanan xore. Kuɲinde ke xa xadi ikhwani, o ku ladandi masalan, an do sere ga na ɲi dome ya, a ga na gira, a ga na daga dingira tanayi, xadi miniti 1 noxondi, walla miniti ni 2 noxondi, an da yi lerini katta ŋa an dan kuɲa, an na ti ke kuɲindi gabe xa ni mani la. Worni kuɲinde ke a na xeeri ɲa kiɲana katta o su yi. Worni seren ga nan kuɲi a haga duwanda, seren ga nan kuɲi a da barajen kita, an ken xa ga na jaabi an da mani an da barajen kita. Idan xa ga na giri me kamma, xari ken ga na miniti ni 2 noxon ɲa, ke daga dingira a yi lerini nondono, dirxoto an ga na yi lerini, an na mani an ni kuɲi, worni kuɲinde ke, a na xa danŋa mani, a na xa danŋa bi mana xeerin po gabe ɲa yi. Idan ken moxo xa ni ikhwani, o ku ladandi an ŋa walla, an ga na ri katta soron ŋa an ŋi kuɲini, walakin an di ga na ɲi hatene bakka me an ta yilleni kuɲini la. Worni o nan xawanta o na mani o na me kuɲiya. An ga na ri katta an ŋa xini, an gini kuɲi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan an ga na kelle waxatin be xa xada an na ɲilli kuɲini nanti mani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xe fare alayhi salatu wassalam a ti, fa laysatil ula bi ahaqqi min al akhira. Amanan peti nanti, an ke ga na ri katta soron ŋa, kebe hawlanten ga ni bane, an ni kuɲi, an ga ri waxatin kebe ya, me an ga na ɲille na xarangimi kuɲi la. An na tu kuɲindi hana ke a ma ɲa a ga n pawlanta dinanta mani dinanta kuɲindi lagare ke yi. Almuhim, i su ni hina hinu kubeni xanun tongani, o ga an xawanto nan dirxoto ni mani o ni kurosi. Walakin ikhwani, o nan dirxoto xa xadi an ga na ri sere dingira yi. Maxarita, an na xusanta mani, an na xusanta ro bi mana nondono ŋa bal. An ga na ri sere dingira yi, an ga na holla xella ga na konko an na kamandunŋe mundi. Idan an ga na kamandunŋe munda, a ga na dunganda nanti an na lo, idan ken ŋa xati an na mani bi ma'ana an na ro. Xa walakin maxarita, an ken na seren dunŋe mundu nondono, an na xusantaro mani, an na xusantaro bi ma'ana konpen noxondi. Worni, dunŋe munde ke ɲa do mani ku do an na maxa daga ro, an na ho wala an ga nta xawanta an na kebe wari. Idan an ga na ri seren ga konpen di maxa jowo na lo mani na lo katta kamaŋa ken moxo yi. Bal holla xen konko, an nan kuɲindi, an nan dugundi, ma kamaŋa tannaŋa, an na lo waxati mbeyi, idan ken ŋa xata an na mana an na ro. Amma gabe hayni, ku ŋa ra holla xen konko dingira beta nondo na a kama na ro konpen di. La, ke wa koyini nanta an ke holla xe konkonde na hamani na hantay. Worno holla xe ke konkonde ɲa do mani, ani kebe ga hon noxondi, an na tuyindi tay, nanta an ga holla xenŋa, an na dugundi kuda ni maxon cirondi, an ta daga alhala kebe ya, a ga na dungan naŋa ken palle an na mani an na ro. Ikhwani, sere xa ga na ri xa xala, an ga na holla xella ga, an ga na konko, i ga nan tirindi nanti konaŋa, an nan toxonko, walla an nan kuniyanko. Xa i na tu konaŋa nkiyani la ke hiti sunna. Sunna ŋa ni kebe ya, i ga na tan konaŋa an na ti nke kati fulani ani ŋa. Idan kani farin sunna ŋa alayhi salatu wassalam. Idan ikhwani, o na durxoto moxo siri, worni kuɲinde, a ka hini mani ani bi mana silamini mani silaminin tagumancon po suru ɲayi. A ka hini tagumance be xa xadi lenki hatta kahirini ŋa i kawa fintongayi. Woni kahirini ɲimme lenki, i gono waro ga me kuɲini moxo be, a wi la sama nanti a silamini xoni xawa mani xawa me munda. Idan o na durxoto xi fala alayhi salatu wassalam. A ga ti o na kuɲinden canke, o na kuɲinden canke, o na barajen kita, o na kuɲinden canke, a na xanuyen xaro mani ani o do me naxa. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.